Credo in unum Deum, Patre omnipotentem, Factorem Celi et terra, visibilium hominum, et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filii Dei unigenitum, et es Patri natum, ante omnia saecula. Deu de Deu, lumen de lumine, Deu verum den Deu vero, genitum non factum, consubstantiolem Patri, perque omnia facta sunt, que propter nos homines, et propter nostram salutem, decenit et celis, et incarnatus est de Spiritus Sancto, et Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus essiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus ex sepultus est, et resurrectis tertia die, secundum Scripturas, et ascendit et caelum, sede seram Patris, et iterum venturus et cum gloria, judicare vivos et mortuos, cuius regni non eri finis, et in Spiritu Sanctum Dominum, et vivificantem, qui es Patre Filiuque procedit, qui cum Patri et Filiu simulatorato, et con glorificato, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam, et apostolicam ecclesiam, confite unum baptisma, in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi seculi.